Tasiilarmiut Vitsianakkut Kitaaneeqqammerput atuarfinni Afrikamiut qitiinik takutitsisaqattaarlutik. Atuarfimmi Uuskimi takutitsimmata malinnaaffigaagut. Sunaaffa ilinniartitsisuata tumerparpaat qangali assut nuannarigai. Draamartitsisussanngoramilu kalaallisullu oqalussinnaanngeriarami taava timi atorlugu attaveqatigiinneq sammilersimavaa rytmit tumerparpaallu atorlugit. Taamaalillunilu sunngiffimmi atuartitsinermi ilinniartitsissutigalugu. Afrikamiunngooq qitii, tassa Tanzaniamiut, aamma timi atorlugu saqqummernissamut assut piukkunnarmata. Namminerooq qallunaat nunaanniillunili Afrikamiutut qitittalerpoq, inuunermunngooq qiimmannartaqimmat. Doris Fischer oqaluttuarpoq. Det startede med, at vi skulle have en dramagruppe, men på grund af sproget, fordi jeg jo desværre ikke taler grønlandsk, kunne jeg se, at vi er nødt til at arbejde uden sprog. Så vi startede med at arbejde med trommer og med rytmer og kropslige øvelser. Qitittartut Tasiilarmiut Afrikamiusut ateqarput Vijana, isumaqartoq inuusuttut. Doris Fischer nammineq aamma qaammatini pingasuni Tanzaniamiissimavoq. Qitiillu ilinniartitsissutigisartagai Kuussuup Victoriap ungasinngisaani najugallit qitittangannaaraat. Tassaappullu ulluinnarni pisartut pillugit qititassat naatsunnguakkuutaat. Så jeg kunne ikke holde mig væk fra nogle steder, hvor der var nogen, der spillede trommer. Så dengang jeg havde mulighed i Danmark at danse med en afrikansk dansetruppe, så meldte jeg mig meget hurtigt til. Så jeg dansede i mange år. Qanoq aallartikkassi taamatut qitittarlusi? Atuarfimmi fritidsundervisningimi aallartippunga. Uanga qinerakku afrikansk dans. Taava nuannarinermut taava ilanngutiinnarpunga. Qanoq sivisutigisumik taamatut ingerlareerpisi? Massakkut ukioq ataasinngungajalerpara imaattoq. Taassuma afrikansk dansertarlunga. Nutaanik suli ilaartortarpisigit ilinniakkasi? Ilaartullattaarpagut, ilinniartitsisutta nalunngisai ilinniartarpagut. Sunaana Afrikamiut qitiisa soqutiginaqutigigaat? Aalariaasaat taavalu, so, aalariaasaat nuannarisorujussuuvoq. Erinarsuutaallu. Kikkuuisi? Tasiilaminngaanneerpugut, Vijanami immitsinnut taasarpugut. Inuusuttuaraalluta. Inersimasortaqalaarpugut aamma. Qanoq akulikitsigisumik sungiusartarpisi Tasiilami? Sapaatip akunnerani ataaseq, kisianni tamangajaleratta sapaatip akunnerani ilaanni pingasoriartarpugut. Tassa ingerlatiinnassuarsi? Ja. Suunuku tumerparpaat atoritit? Afrikami trommi taakkua. Nammineq Afrikamiaqatigiittarpaat tamakkua neqagu, orpiimmatukkaatugai. Imaat, qanoq sivisutigisumik ilinniarpisigit taamatut tumerparpaartarnissaq? Eqqaamanngilara, eqqaaraanerpoq. 2001. Atuarfimmi? Suu. Aateqqaalaanni nalunakkaatuagaipput taava ilikkartugut kaimnera nalunakkaaqatai. Masantsula, Masantsula, Gamayampuitsa, Gamayampuitsa. Takutitsisaqattaarassi inuit qanoq iligisarpaasi? Nuannaartorujuaatigut, nuanneqaaq takutitsilluni, qiimmanaqaaq, qiimmassaalluni. Aamma kalaalerpaluttunik ilinniartarpisi? Naa, ilagut, ilai 20-nikuupput Katuami. Taanna ilinniartitsisarpugut kulturinik soqutigisaqartorujussuugami. Taava 20-sartut nuannarisorujussuugamigit, taava 20-sartut ilanngussigami taava tamaani takutitsipput. Eqaarsaaqqaartarpisi aamma? Kissassaqqaartarpugut, taava kissassaariarluta taava sungiusarusaartarpugut, tassa sungiusartarpugut 2 timer. Sungiusartarnissaq qanoq pingaaruteqartigaa? Aalanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq kisianni. Aalanissaq pingaaruteqarnersaavoq. Taavalu nippeq.